Diolch yn fawr. Croeso. Diolch. Yr Rhys Meirion bach na fydda i'n licio. O ia. Annwyl dy weld dy. Taswn i bythefnos yn fengach. Argian, ie. Sumai? Dach chi isio sêt? Diolch. Deud odda ni, pa mor annwyl di'r Rhys Meirion na? Rhys Meirion? Uh, dwi ddim yn siŵr os dwi'n nabod. Oh, I'm sorry for being so rude. Here's better me prattling away in Welsh. Na, na. Dwi'm isio uh, chi newid. Dwi'n dysgu Gymraeg. Wel, chwarae teg i chi. Yntê, Siân? Ia, oh, fair play to you for trying. Da, de, bechod. If we only had more like you. Oh, where do you live? Is it your first time here? Yes. Cyfieithwch ambell beth i helpu'r dysgwr fel bo'r angen. Dim bod yn gwrtais i troi Saesneg. Da ni isio siarad Cymraeg efo chi. Mae pawb eisiau hwyl. Mae hiwmor yn help mawr. Sumai? Da chi eisiau set? Diolch yn fawr i chi. Tro gyntaf chi ddod i'r clwb? Ia, dwi isio uh, siarad mwy o Cymraeg. Wel, da chi 'di dwad i'r lle iawn felly. Beti dwi, a ro'n i'n deud wrth Siân rwan bod y Rhys Meirion na'n un da. Rhys Meirion? O, canwr ydi o, ac yn hogyn neis. Ac yn dipyn o bishyn, de Bet? Bishyn? Yn dipyn bach o hync. Stigiwch chi efo ni a gewch chi ddysgu lot o eiriau da. Cei Sian? O, okay. O, shh! Mae'r siaradwr yn barod, neu fyddwn ni'n cael ffrae am siarad eto, yn bod yn pet.